Shalom saudara-saudari yang dikasihi dalam Kristus. Selamat datang ke kebaktian online Gereja Saint Michael. Tuhan beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Penyelamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripadamu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bersyukurlah kepadanya, bawalah pujian baginya, karena Dia Raja, Dia yang perkasa. Tuhanlah kekuatanku, mazmur dan keselamatanku, Dia penolongku yang beri hidupku. Kau yang berjaya, seluruh semesta sujud menyembah. Akulah kebangkitanmu, mujizat telah terjadi. Junjung kasih anugerahmu, kekal teguh dan mulia. Masyurlah perbuatanmu, kau penyelamat hidupku. Kasih-Mu tiada tara, bertahta kau Tuhan Rajaku. Tuhanlah kekuatanku, mazmur dan keselamatanku, Dia penolongku yang beri hidupku. Kau yang berjaya, seluruh semesta sujud menyembah. Akulah kebangkitanmu, mujizat telah terjadi. Junjung kasih anugerahmu, kekal teguh dan mulia. Masyurlah perbuatanmu, kau penyelamat hidupku. Kasih-Mu tiada tara, bertahta kau Tuhan Rajaku. Kau yang berjaya, seluruh semesta sujud menyembah. Akulah kebangkitanmu, mujizat telah terjadi. Junjung kasih anugerahmu, kekal teguh dan mulia. Masyurlah perbuatanmu, kau penyelamat hidupku. Kasih-Mu tiada
doa untuk hari ini bersama-sama. Allah Maha Kuasa dan Kekal, tambahkan di dalam kami karunia iman, supaya dengan melupakan apa yang di belakang dan mengarah diri kepada apa yang di hadapan, kami akan berlari di atas jalan perintah-Mu dan memenangi mahkota kebahagiaan yang kekal melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pembacaan pertama pada pagi ini dipetik daripada kitab Filipi pasal 4 ayat yang pertama hingga ayat yang ke-9. Kitab Filipi pasal 4 ayat pertama hingga ayat 9 di bawah tajuk Nasihat-nasihat kepada jemaat. Ayat yang pertama. Kerana itu, saudara-saudara yang kukasihi dan yang kurindukan, sukacitaku dan mahkotaku, berdirilah juga dengan teguh dalam Tuhan. Hai saudara-saudaraku yang kekasih, Euodia ku nasihati dan Sintiki ku nasihati, supaya sehati sepikir dalam Tuhan. Bahkan ku minta kepadamu juga, Sunsugos, temanku yang setia, tolonglah mereka, kerana mereka telah berjuang dengan aku dalam perkebaran Injil, bersama-sama dengan Clemens dan kawan-kawanku sekerja yang lain, yang nama-namanya tercantum dalam kitab kehidupan. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Tuhan sudah dekat. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah, dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Jadi akhirnya, saudara-saudara, semua yang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semuanya itu. Ayat yang terakhir, dan apa yang telah kamu pelajari, dan apa yang telah kamu terima, dan apa yang telah kamu dengar, dan apa yang telah kamu lihat padaku, lakukanlah itu, maka Allah, sumber damai sejahtera, akan menyertai kamu. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Injil Kudus dari Tuhan kita, Yesus Kristus menurut Injil Matius, pasal yang ke-22, bermula dari ayat yang pertama dan berakhir di ayat yang ke-14. Lalu Yesus berbicara pula dalam perumpamaan kepada mereka. Hal kerajaan syurga seumpama seorang raja. Ia mengadakan perjamuan kawin untuk anaknya. Ia menyuruh hamba-hambanya memanggil orang-orang yang telah diundang ke perjamuan kawin itu. Tetapi orang-orang itu tidak mau datang. Ia menyuruh pula hamba-hamba lain, pesannya, katakanlah kepada orang-orang yang diundang itu, sesungguhnya hidangan telah kusediakan, lembu-lembu jantan dan ternak piaraanku telah disembelih, semuanya telah tersedia, datanglah ke perjamuan kawin ini. Tetapi orang-orang yang diundang itu tidak mengindahkannya. Ada yang pergi ke ladangnya, ada yang pergi mengurus usahanya, dan yang lain menangkap hamba-hambanya itu, menyiksanya dan membunuhnya. Maka murkalah raja itu, lalu menyuruh pasukannya ke sana untuk membinasakan pembunuh-pembunuh itu dan membakar kota mereka. Sesudah itu ia berkata kepada hamba-hambanya, perjamuan kawin telah tersedia, tetapi orang-orang yang diundang tadi tidak layak untuk itu. Sebab itu, pergilah ke persimpangan-persimpangan jalan dan undanglah setiap orang yang kamu jumpai di sana ke perjamuan kawin itu. Maka pergilah hamba-hamba itu dan mereka mengumpulkan semua orang yang dijumpainya di jalan-jalan, orang-orang jahat dan orang-orang baik, sehingga penuhlah ruangan perjamuan kawin itu dengan tamu.
Ketika raja itu masuk untuk bertemu dengan tamu-tamu itu, ia melihat seorang yang tidak berpakaian pesta. Ia berkata kepadanya, "Hai saudara, bagaimana engkau masuk kemari dengan tidak mengenakan pakaian pesta?" Tetapi orang itu diam saja. Lalu kata raja itu kepada hamba-hambanya, "Ikatlah kaki dan tangannya, dan campakkanlah orang itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. Sebab banyak yang dipanggil, tetapi sedikit yang dipilih." Inilah Injil Kristus. Shalom saudara-saudara dalam Kristus, selamat datang ke ibadah dalam talian gabungan Gereja St. Michael dan Gereja Good Shepherd. Ini adalah pertama kali kita adakan gabungan ya ibadah dua gereja. Kita tahu bahawa Canon James Lee sekarang masih dirawat di hospital. Mari kita terus berdoa untuk kesembuhan Canon. Kita hidup di dalam masa yang banyak tidak kepastian dan juga tekanan. Bilangan kes positif COVID-19 ini telah mencapai 3 digit dalam beberapa hari yang lalu. Dan pada 3 hari bulan Oktober, bilangan kes positif adalah 317. Kemudian pada 6 hari bulan Oktober, ya hari ini adalah 7 hari bulan ya, saya rekod khotbah ini kemarin 691 kes. Nah, sehingga 4 Oktober lebih daripada 35 juta orang di seluruh dunia telah dijangkiti COVID-19 dan membunuh lebih daripada 1 juta orang. Nah, kita diberitahu bahawa vaksin coronavirus akan memakan masa 1 hingga 2 tahun lagi untuk dikembangkan. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO mengatakan sekitar 10% penduduk di dunia mungkin dijangkiti COVID-19. Kita juga tahu ekonomi terjejas teruk dan ada orang yang kehilangan pekerjaan. Banyak orang yang bimbang ya kerajaan Malaysia akan melaksanakan PKP 2.0. Disanakan saja, setiap hari kita menerima berita tentang kedai, sekolah ataupun tempat yang diperintahkan oleh penguatkuasa kesihatan untuk ditutup. Dan sekarang sandakan adalah zon merah dan di bawah PKPB mulai 9 hari bulan Oktober. Nah, pada masa yang sama kita juga dihujani dengan berita tentang perkara-perkara yang menakutkan yang berlaku di seluruh dunia setiap hari. Tidak hairanlah jika banyak orang yang berasa cemas, khawatir dengan semua ini. Firman Tuhan di dalam Filipi bab yang keempat mempunyai mesej untuk kita semua. Jangan khawatir, bersukacitalah. Sebagai warga negara kerajaan Tuhan, kita bersyukur kerana kita mengenali Raja Damai, iaitu Yesus Kristus. Dan kita tahu Raja Damai ada di dalam kita. Jadi bagaimana kita dapat menemukan kedamaian dalam hidup pada saat ini? Jadi dalam bab yang keempat, Paulus mengajar kita yang pertama, kita harus bersukacita sentiasa dalam Tuhan. Bab 4 ayat keempat dikatakan, bersukacitalah sentiasa dalam Tuhan. Sekali lagi ku katakan, bersukacitalah. Sekali lagi maksudnya Paulus sudah mengulangi. Dia mengulangi nasihatnya yang terdapat dalam bab yang ketiga kepada orang Kristian di Filipi. Bab yang ketiga ayat pertama, akhirnya saudara-saudaraku, bersukacitalah dalam Tuhan. Nah, kita perlu ambil perhatian ketika Paulus menulis surat ini kepada orang Kristian di Filipi. Dia tidak duduk dengan selesa di biliknya dengan kopi dan menulis surat untuk mendorong mereka bersukacita. Paulus terkurung di penjara dengan kematian yang hampir pasti menantinya. Dia akan mati bila-bila masa. Bagi orang Filipi, bahaya dan penganiayaan sedang menanti mereka kerana iman mereka dalam Yesus.
Oleh itu Paulus berkata, saya tahu apa yang saya katakan. Saya telah memikirkan semua perkara yang mungkin berlaku. Dan saya kata sekali lagi, bersukacitalah. Jadi apakah itu sukacita? Jadi siapakah orang yang bersukacita? Jadi bersukacita tidak sama dengan tersenyum atau ketawa atau bergurau ataupun bernyanyi. Walaupun orang Kristian yang bersukacita sering kali melakukan perkara-perkara ini. Orang yang bersukacita tidak bergantung kepada kejayaan ataupun populariti ataupun apa yang mereka miliki, keadaan luar yang lain. Walaupun kadang-kadang dia memiliki semua ini. Sekiranya orang itu tidak dapat bersukacita, melainkan jika semua berjalan dengan lancar, sekiranya dia memiliki sesuatu, maka orang itu belum benar-benar belajar bagaimana bersukacita di dalam Tuhan. Ada orang kata, saya hanya gembira apabila saya memandu Ferrari dan bukan kenari. Saya hanya gembira kalau saya tinggal di kondominium dan bukan di apartment. Saya hanya gembira jika saya memiliki telefon berjenama Apple dan bukan Oppo. Jadi sukacita bukan bergantung kepada kereta ataupun telefon yang kita pakai ataupun jenis rumah yang kita miliki. Orang yang bersukacita yang dikatakan oleh Paulus adalah mereka yang bersukacita di dalam Tuhan. Mereka bersukacita kerana mereka hidup di hadapan Tuhan dan mereka bersekutu dengan Tuhan dan mereka memiliki hubungan yang intim dengan Tuhan. Jadi Paulus memberi alasan mengapa mereka harus bersukacita dalam ayat yang kelima. Hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang, Tuhan sudah dekat. Jadi Tuhan sudah dekat. Ini mungkin bermaksud Tuhan akan segera kembali. Yesus akan datang kembali. Dan kata kebaikan hati ini juga dapat diterjemahkan sebagai kesabaran. Jadi di sini Paulus berkata kepada mereka, bersabarlah ketika kamu melalui penderitaan dan jangan membalas kejahatan dengan kejahatan. Kerana mereka dianiayai oleh pemerintah Roma pada masa itu. Kerana mereka percaya kepada Yesus. Jadi Paulus kata, bersabarlah kerana Yesus akan datang dan menghakimi semua orang. Tapi ada orang yang berpendapat bahawa Tuhan sudah dekat, bermaksud Tuhan selalu hadir. Dia selalu dekat dengan kita. Jadi jika inilah yang Paulus maksudkan, artinya adalah anda dapat menanggung penderitaan dan penganiayaan kerana Tuhan ada di samping anda dan bersama-sama dengan anda dan dia dekat dengan anda. Jadi sukacita kita adalah bebas dari semua perkara di bumi ini kerana sumber sukacita dalaman kita adalah kehadiran Yesus Kristus yang berterusan. Dua kekasih selalu gembira ketika mereka bersama. Tidak kira di mana saja mereka berada. Tidak kira mereka melancong Perancis ke kampung Paris, makan durian musang king ke durian merah ke, asalkan dapat bersama-sama, ini sudah cukup menggembirakan. Orang Kristian tidak akan pernah kehilangan sukacita kerana dia tidak pernah kehilangan Yesus Kristus. Jadi yang pertama, untuk mengalami damai sejahtera, bersukacitalah sentiasa di dalam Tuhan. Yang kedua, Paulus berkata, berdoa kepada Tuhan dalam segala hal. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Khawatir adalah pembunuh sukacita dan pencuri kedamaian.
Di satu sisi kita ingin bersukacita di dalam Tuhan. Di sisi yang lain, kekhawatiran datang menggantikan sukacita kita dengan kegelisahan. Khawatir seperti pencuri yang datang di malam hari yang mencuri kedamaian kita. Setengah kekhawatiran kita adalah nyata, seperti apa yang dialami oleh Paulus. Paulus berada di penjara dan dia akan mati bila-bila masa. Dia juga menghadapi masalah perpecahan di gereja yang dia mulakan di Filipi. Jadi kekhawatiran Paulus adalah nyata, real, maksudnya nyata, memang ada. Namun ada kekhawatiran yang kita ada itu adalah tidak nyata. Hanya berlandaskan ilusi semata-mata. Sehari sebelum pilihan raya negeri Sabah, saya terbangun dari mimpi. Disebabkan terlalu banyak bincangkan tentang PRN sehingga malam pun mimpikan PRN. Dan dalam mimpi saya melakukan kesilapan semasa menandakan kertas undi. Jadi akibatnya undi saya untuk parti itu telah menjadi undi rosak. Jadi saya rasa khawatir, saya rasa bimbang dan kekhawatiran saya itu adalah satu hayalan, ilusi dan bukan nyata. Contoh yang lain, ada orang yang sakit kepala sikit, khawatir ada pertumbuhan dalam otak. Sakit perut, sudah khawatir mungkin bara perut. Demam dan tekak, apa kamu fikir? COVID-19. Tapi memang kita harus berhati-hati dengan semua gejala ini. Sama ada kebimbangan anda adalah nyata ataupun hayalan, ilusi. Kehidupan yang dibebani oleh kekhawatiran tidak akan dapat hidup sebenar-benarnya. Dalam Amsal 12:25 dikatakan kekhawatiran dalam hati membungkukkan orang ataupun memberatkan hati seseorang. Apakah penyelesaiannya? Penyelesaiannya Paulus adalah mendorong kita untuk beralih kepada doa. Jadi dengan berdoa kita mengalihkan perhatian kita kepada Tuhan, mengalihkan perhatian kita kepada kasih Tuhan dan juga kuasa Tuhan dan bukan kepada diri kita sendiri. Jadi ketika kita berdoa, kita mengakui kasih dan kuasa Tuhan lebih besar daripada keperluan kita, lebih besar daripada kekhawatiran kita. Jadi Paulus berkata dengan doa dan permohonan. Maksudnya berdoa kepada Tuhan tentang segala sesuatu. Apapun yang kita risaukan, apapun yang kita harapkan atau apa yang kita takuti, sama ada kita mengalami kesakitan atau kesenangan, kita boleh membawanya kepada Tuhan dengan berdoa kepadanya. Ada satu lagu kidung pujian, Yesus kawan yang sejati. Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa dalam doa padanya. Setiap hal kita boleh bawa dalam doa kepada Tuhan. Yang kedua, dikatakan dengan syukur. Bersyukur dalam segala hal. Berarti bersyukur apa saja yang berlaku. Nah, sekali lagi kita diingatkan bahawa Paulus berada di penjara bila dia menulis semua ini. Dan orang Kristian di Filipi hidup di dalam keadaan yang sangat sukar. Jadi Paulus mengajar mereka apa saja yang berlaku, kasih Tuhan kepada kita akan terus berlanjutan dan boleh dipercayai. Apabila kita bersyukur kepada Tuhan dalam segala hal, bermaksud dua perkara. Yang pertama, kita rasa syukur kita kepada Tuhan. Our gratitude to God. Yang kedua adalah penyerahan sepenuhnya kepada kehendak Tuhan.
Dalam 1 Tesalonika 5:18 dikatakan, mengucap syukurlah dalam segala hal. Mengapa? Sebab itulah yang dikehendaki Allah, itulah kehendak Tuhan di dalam Kristus Yesus bagimu. Jadi apabila kita yakin sepenuhnya bahawa Tuhan mengejarkan semua perkara untuk mendatangkan kebaikan, maka kita benar-benar dapat bersyukur kepada Tuhan dalam segala hal dengan rasa syukur. Semasa tempoh PKP, saya pun khawatir. Saya juga bimbang khawatir tentang persembahan di gereja, pelayanan dan juga kehadiran di gereja. Dan saya masih ingat di dalam satu khotbah, saya mengajar jemaah untuk bersyukur kepada Tuhan setiap hari. Ya, beberapa tahun lalu saya ajar dan saya sendiri disiplinkan diri. Jadi supaya menjadi satu tabiat untuk bersyukur kepada Tuhan. Ya, di dalam doa pagi, jadi doa bersyukur kepada Tuhan untuk apa yang terjadi kemarin. Dan bersyukur kepada Tuhan untuk hari yang baru. Saya boleh bersaksi, bersyukur kepada Tuhan memang benar-benar berkesan. Saya mula melihat pekerjaan Tuhan ke atas gereja dan juga kehidupan saya. Bukan dia dapat, bila kita bersyukur dapat mengurangkan kekhawatiran, masih khawatir tetapi tahap kekhawatiran telah dikurangkan. Mengapa? Kerana dia mengajak saya untuk fokus kepada Tuhan dan melihat pekerjaan Tuhan. Jadi puji Tuhan, saya dapat lihat, dapat mengalami penyediaan Tuhan. Dan di tempoh ini, masa PKP juga dapat lihat orang mengenali Tuhan Yesus. Dan lebih ramai orang yang dapat mengikuti kebaktian dalam talian. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana Dia mengerjakan semua perkara untuk kebaikan. Yang ketiga, di dalam doa kita menyatakan dalam segala hal keinginan kita kepada Tuhan. Kita menyampaikan permintaan kita kepada Tuhan. Kita menyatakan keperluan kita kepada Tuhan. Nah, ini bukan kerana Tuhan perlukan maklumat tambahan daripada kita. Dia adalah Tuhan yang maha mengetahui. Tetapi kerana kita berkongsi seluruh hidup kita dengannya, jika kita berada di dalam Tuhan. Seorang anak kecil yang sakit berkata kepada ibunya, kata, "Ibu, saya rasa sakit." Nah, ibunya berkata, "Saya tahu nya sakit." Anak itu sebenarnya tidak memberitahu ibunya apa-apa yang ibunya tidak ketahui. Tapi anak kecil ini merasa terhibur dengan berkongsi rasa sakit dengan ibunya. Bila saya menjemput anak saya dari sekolah, jadi bila satu soalan yang selalu saya tanya, "Ya, ada apa-apa yang menarik berlaku di sekolah ke anak?" Jadi dia kata, ada jawapan kadang-kadang kata, "Nothing," tidak ada. Tapi sekiranya ada sesuatu yang menggembirakan ataupun pengalaman yang tidak menyenangkan menimpanya, ketika dia masuk ke dalam kereta, dia tutup pintu, maka dia akan mula mengongsikan pengalaman dia. Kemudian bila sampai rumah, dia akan menelpon ibunya untuk berkongsi pengalamannya. Pengalaman baik dan juga pengalaman yang tidak baik. Saya belajar dari anak saya. Inilah cara kita. Kita kongsikan apa-apa saja dengan Tuhan. Jadi mari kita sampaikan permintaan kita kepada Tuhan melalui doa. Mari kita kongsikan hidup kita dengan Tuhan. Itu adalah hal yang pertama kita lakukan supaya kita dapat mengalami damai sejahtera Tuhan. Yang ketiga, Paulus beritahu kita, isi fikiran kita dengan perkara-perkara yang saleh. Jadi Paulus memberitahu kita untuk mengisi pemikiran kita dengan pemikiran yang membangunkan kita. Dan bukannya pemikiran yang membinasakan kita. Isikan pemikiran kita dengan hal yang memberi kita ketenangan. Kekhawatiran membayangkan sesuatu yang paling teruk. Kekhawatiran menjangkakan sesuatu yang buruk akan terjadi.
Ada seorang menjelaskan kekhawatiran dengan cara ini. Dia kata 30% kekhawatiran berkenaan dengan perbuatan yang tidak dapat diubah pada masa yang lalu. Sudah pun berlalu. Buat apa kamu khawatir lagi? Tidak boleh diubah lagi. 12% memberi tumpuan kepada pendapat orang lain yang tidak dapat kita kawal. Macam mana kita boleh kawal pendapat orang lain? 10% berpusat pada kesihatan diri yang hanya bertambah buruk kerana kita risau. 40% tidak pernah berlaku. Hanya 8% kekhawatiran yang sebenarnya yang kita boleh pengaruhi. Jadi maksudnya adalah 92% kekhawatiran kita sebenarnya tidak perlu, sia-sia sahaja. Jadi bagaimana kita mengatasi godaan untuk rasa khawatir? Paulus memberitahu kita dengan melakukannya adalah dengan memusatkan pemikiran kita mengenai perkara-perkara Tuhan. Ayat yang ke-8 di sini dikatakan apa yang benar, apa yang mulia, apa yang adil, apa yang suci, apa yang manis, apa yang terpuji. Jika ada sesuatu yang baik atau terpuji, fikirlah semuanya itu. Jangan fikir yang bukan-bukan. Jangan fikir sesuatu yang dapat menghilangkan kedamaian kita, yang membinasakan kita. Isi pemikiran kita dengan perkara-perkara yang saleh. Apakah hasilnya? Ayat yang ke-7. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Hasilnya adalah damai sejahtera Tuhan memelihara, menjaga hati dan fikiran kita. Ingat Paulus dirantai oleh askar Roma, kemudian dia dijaga, dikawal siang dan malam. Jadi dengan cara yang sama, damai sejahtera Tuhan menjaga, mengawal dua bahagian yang menimbulkan kekhawatiran. Yang pertama adalah hati. Mengawal hati kita yang sering timbulkan perasaan yang salah. Kemudian juga mengawal perfikiran kita. Di mana fikiran kita yang di mana minda kita ini sering menimbulkan pemikiran yang salah. Jadi ketika kita memberikan hati kita kepada Kristus sebagai penyelamat, kita mengalami perdamaian dengan Tuhan. Tetapi damai sejahtera Tuhan membawa kita selangkah lagi, lebih lanjut lagi ke dalam untuk mengalami berkat-berkatnya. Nah, ini tidak bermaksud tidak ada pencobaan di luar, tetapi ini bermaksud keyakinan yang tenang di dalam kita. Tanpa mengira keadaan, tanpa mengira orang, tanpa mengira perkara-perkara yang berlaku. Nah, inilah damai sejahtera yang dijanjikan oleh Tuhan. Jadi Paulus telah selesai memberi nasihat kepada mereka. Apakah yang seharusnya dilakukan oleh pendengarnya? Paulus dikatakan ayat 9, apa yang kamu telah pelajari, apa yang telah kamu terima, apa yang telah kamu dengar, apa yang kamu sudah lihat padaku, lakukanlah itu. Maka Allah sumber damai sejahtera akan menyertai kamu. Jadi Paulus kata, praktikkan apa yang telah kamu lihat melalui apa yang saya lakukan. Jadi ketika mereka terus-menerus melakukan perkara ini, pelajari, terima, dengar, lihat, kemudian mereka lakukan, mereka akan mendapati bahawa bukan saja mereka mengalami damai sejahtera, tetapi Tuhan yang merupakan damai sejahtera akan bersama, akan menyertai mereka. Bukan saja mereka mengalami damai sejahtera, tetapi Tuhan yang merupakan damai sejahtera akan bersama, akan menyertai mereka. Kita tahu dalam internet sering
ada video yang disebarkan tentang memakan makanan ini dan makanan itu, dan sekiranya kita makan, kononnya kita boleh hidup lebih lama, kelihatan lebih muda, mungkin badan juga bertambah langsing. Ada orang yang terus percaya dan mengikut setiap arahan yang disarankan. Ada yang bukan saja dia percaya, tetapi dia juga kongsikan dan forward bagi kawan-kawan lain. Ya, kita mendengar, kemudian kita membaca, kita menerima, dan kita mempraktikkannya. Memang ada yang berkesan, ya, bukan semua tidak berkesan. Tapi bagaimana dengan firman Tuhan? Kita telah diajar untuk bersukacita dan berdoa agar kita dapat menjalani kehidupan yang tanpa rasa khawatir dan juga mengalami damai sejahtera Tuhan. Kita telah mendengar, kita telah belajar daripada firman Tuhan, daripada hamba-hamba Tuhan. Apakah kita mempraktikkannya? Selepas kita mengalami damai sejahtera Tuhan, adakah kita mengongsikan kesaksian ini, kita sharekan kesaksian ini dengan orang lain? Bagaimana menjalani kehidupan tanpa rasa khawatir dan tetap bersukacita dalam hidup kita? Praktikkan 3 perkara ini. Bersukacitalah selalu di dalam Tuhan. Berdoa kepada Tuhan dalam segala hal dan isi fikiran anda dengan hal-hal yang saleh. Maka Tuhan yang adalah damai sejahtera akan berserta dengan kita. Mari kita berdoa. Mari kita serahkan segala kekhawatiran kita kepada Tuhan. Dan mari kita berdoa juga untuk Canon James Lee dan juga keluarganya. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami di syurga, kami bersyukur kerana firman-Mu berjanji, sekiranya kami serahkan segala kekhawatiran kami kepadamu, Engkau akan memelihara dan menjaga kami. Terima kasih atas damai sejahtera yang Tuhan telah berikan kepada kami, bila kami bersukacita di dalam Engkau dan mengisi fikiran kami dengan hal-hal yang saleh. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Mari kita nyanyikan lagu ini. Lagu ini saya belajar dari satu khotbah yang saya dengar. Jangan kamu khawatir. Jangan kamu khawatir, burung di udara dia pelihara. Jangan kamu khawatir, bunga di padang dia hiasi. Jangan kamu khawatir, apa yang kau makan minum pakai. Jangan kamu
Mari kita meneguhkan iman kita dengan pengakuan iman Nesin bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari surga dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Karena kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinubuatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke surga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi, baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak. Serta dengan Bapa dan Anak, dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengaku satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom kepada jemaat COJS yang kukasihi. Apa kabar kamu semua? Kami semua sehat sejahtera. Saya percaya Anda telah mendengar berbagai jenis berita di WhatsApp. Jangan panik, tetapi berjaga-jaga dan berdoa. Gereja COJS ditutup sementara waktu selama 2 minggu, bermula 7 hingga 25 Oktober. Jemaat dan orang awam tidak dibenarkan masuk ke dalam kawasan gereja. Oleh itu, jika ada kecemasan, sila hubungi Padotin di talian 016 6929 031. Nah, oleh itu semua uang persembahan atau persepuluhan Anda sila gunakan aplikasi BUS atau pemindahan bank dalam talian. Sila rujuk buletin COJS di dalam Facebook COJS. Tetapi jika Anda masih tidak tahu lagi, sila hubungi Pak Doti. Jadi selama 2 minggu ini kita akan bergabung bersama gereja Saint Michael dalam kebaktian dalam talian. Dan pada minggu hadapan, kita semua akan berjumpa dengan Archbishop Nathatais di dalam kebaktian dalam talian. Dan kita sangat bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan karena kepimpinan Asdiken Yong yang menolong kita pada masa kesusahan ini. Ingat jemaat, masa ibadah tetap sama. Kebaktian HK, Sabtu jam 8 malam, kebaktian bahasa Inggris, Ahad jam 9 pagi, dan kebaktian bahasa Malaysia Ahad jam 11 pagi. Dan kami juga ingin memohon maaf pada semua penerima makanan Project Food for the Needy terpaksa ditangguhkan pada masa ini. Harap bersabar. Akhir sekali, perisai bagiku adalah Allah yang Maha Tinggi. Jemaah, terus berdoa kuat, berdoa untuk COJS, berdoa untuk kota kita Sandakan, berdoa untuk negeri kita Sabah, berdoa untuk negara kita Malaysia, dan berdoa untuk seluruh dunia. Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih Tuhan atas kebaikan-Mu serta perlindungan Tuhan sepanjang minggu ini. Pada saat ini kami merendahkan diri dan bersatu di dalam doa khusus untuk Malaysia. Kami mohon campur tangan dan perlindungan ilahi-Mu ya Tuhan ke atas Malaysia dari lonjakan COVID-19. Dan biarlah dengan kuasa dan belas kasihan Tuhan, kami memohon agar wabak ini akan segera berakhir. Kami juga mau berdoa agar pemerintah kami akan mempunyai hikmat untuk mengaktifkan rancangan yang terbaik yang akan dapat merangsang kesejahteraan ekonomi negara ini secara keseluruhan. Bapa, kami juga mau berdoa untuk Sandakan. Kiranya Tuhan akan terus campur tangan dan melindungi Sandakan daripada lonjakan COVID-19.
Lindungilah ya Tuhan kepada mereka yang mudah terdedah, khususnya kanak-kanak dan warga emas, dan mereka yang mempunyai keadaan kesehatan yang kronik. Kami juga mau menyerahkan pihak berkuasa kesehatan tempatan dan majelis tempatan, kiranya Tuhan memberikan hikmat dalam mengambil langkah yang sewajarnya untuk menghentikan lonjakan kes COVID-19 ini. Kami juga mau berdoa untuk para dokter dan juru rawat serta semua petugas barisan hadapan agar diberikan kesabaran, kekuatan dan perlindungan daripada-Mu Tuhan, agar mereka tidak merasa terbeban dengan peningkatan jangkitan secara tiba-tiba ini. Kami juga mau berdoa untuk gereja kami St. Michael. Kami memohon agar Tuhan akan terus melindungi gereja kami, khususnya kepada Eddie Yong dan para pemimpin, supaya diberikan kuasa untuk memimpin gereja ke jalan Tuhan, terutama di tengah-tengah cabaran pandemik kesan ke atas ekonomi, situasi politik, kerohanian, sosial, dan gunung emosi dalam menghadapi pertumbuhan, penyembahan, dan juga misi gereja kami. Kami juga memohon kesembuhan kepada Canon James Lee yang positif COVID-19. Kiranya Tuhan akan terus melindungi mereka dan memberkati mereka dengan kuasa Tuhan agar mereka akan segera sembuh. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur semuanya ini. Haleluya. Amin. Pengakuan dosa. Kerana demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita daripada dosa, untuk menjadi pengantara kita di syurga, dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh kerana itu, marilah kita mengakui dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Mari kita mengakui dosa kita di hadapan Allah bersama-sama. Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, Pencipta kami dan Hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertaubat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu daripada segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia menegurkan dan menguatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Mari kita berdiri. Sekarang kerana kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan perantaraan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh demikian kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta kamu. Dan beserta kamu juga. Marilah kita bersalaman di antara satu sama lain dengan damai sejahtera. Engkau sungguh besar dan berkuasa, mulia, semarak dan agung. Segala yang di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Kerana segalanya adalah pemberian-Mu dan apa yang kami berikan ini kepunyaan-Mu juga. Amin. Saudara-saudari dalam Kristus, angkatlah hatimu. Kami mengangkatnya kepada Tuhan. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Adalah patut untuk memberi syukur dan pujian kepada Dia. Bukan saja patut, bahkan adalah kewajipan kita dan kegembiraan kita selalunya dan di mana-mana sahaja mengucap syukur dan pujian Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Dan sekarang kami bersyukur sebab Engkau telah menyatakan kemuliaan-Mu sama dengan kemuliaan anak-Mu dan Roh Kudus, tiga oknum sama keagungan, tak terbahagi kemuliaannya,
Tuhan dan Allah yang tunggal, yang disembah dan dipuji selama-lamanya. Sebab itu kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan penghulu-penghulu malaikat dan semua kaum syurga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu yang mulia itu. Sama-sama. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah daripada segala kuasa dan keperkasaan. Surga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang maha tinggi. Semua kemuliaan kepadamu Bapa kami di syurga, sebab di dalam kemurahan-Mu, Engkau menyerahkan anak-Mu yang tunggal, Yesus Kristus untuk diseksa dan mati di atas kayu salib untuk penebusan kami. Di situ Dia telah membuat pendamaian yang penuh untuk dosa-dosa seisi dunia dan mempersembahkan dirinya sendiri sebagai korban satu kali sahaja untuk segala dosa kami. Dia telah menentukan dan di dalam Injilnya memerintahkan kami untuk melanjutkan perjamuan ini sebagai peringatan abadi akan kematiannya yang sangat tinggi nilainya sampai Dia datang kembali. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang berkasihan, dan kurniakanlah supaya melalui kuasa Roh Kudus, kami yang menerima karunia-karunia ini, roti dan air anggur, menurut peraturan anak-Mu Yesus Kristus penyelamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bahagian dalam tubuh dan darahnya yang sangat berharga itu. Pada malam Tuhan Yesus dihianati, Dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan roti itu dan membahagikannya kepada murid-muridnya sambil berkata, "Ambil dan makan, inilah tubuh aku yang diberikan untuk kamu. Buatlah demikian sebagai peringatan akan aku." Begitu juga selepas habis makan, Dia mengambil cawan serta mengucap syukur, lalu memberikannya kepada murid-muridnya serta berkata, "Minumlah ini kamu semua. Ini adalah darah aku, darah perjanjian baru yang dicurahkan bagi kamu dan bagi semua orang untuk pengampunan dosa. Buatlah demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan aku." Amin. Sama-sama kita isytiharkan. Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang lagi. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bahagian dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh, karena kita mendapat bahagian dari satu roti. Berbahagialah mereka yang dijemput ke perjamuan domba. Marilah kita bersukacita dan memuliakan Allah. Kurnia Allah adalah untuk jemaah Allah. Dekatilah dengan iman dan dengan rendah hati. Terimalah roti dan air anggur ini sebagai peringatan bahawa Kristus mati untuk kamu, serta menerima Dia dalam hatimu dengan iman dan syukur. Amin. Saudara-saudara dalam Kristus, tubuh dan darah Tuhan kita Yesus Kristus kiranya memelihara kamu dalam kehidupan kekal. Amin. Dan kita boleh mengambil perjamuan kudus sekarang.
Sekarang mari kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Sama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, kerana Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa kesyukuran sama-sama. Allah kekal Bapa kami yang di syurga, kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu, Yesus Kristus penyelamat kami. Kami mengucapkan terima kasih kepadamu yang telah memberi kami makanan rohani di dalam sakramen tubuh dan darahnya. Sekarang utuskanlah kami ke dalam dunia dengan damai, dan kurniakanlah kami kekuatan dan keteguhan hati untuk mengasihi dan melayani Engkau dengan sukacita. Amin. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Sukacita surga, itulah kekuatan bagi jiwa. Ku dapat rasakan kasih-Nya